Bang. Berhenti, Bang. Stop, stop. Emang ada apa gua disuruh berhenti? Bang, ada apa, Bang, lu rame-rame, Bang, di acara gua? Lu nggak tahu deh, Bang, juragan gua Haji Surito lagi ada acara. Oh, jadi di sini lagi ada acara, Bang? Lagi ada acara, Bang. Lu mau apa? Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu lu datang dari mana. Tadi masuk gedong sini, lu kudu permisi. Oh, jadi gua kalau mau datang ke sini, masuk ke sini kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Emang kalau kata ini kuburan. Kalau begitu gua minta maaf kalau kedatangan gua nih sama rombongan kagak berkenan di hati lu semua, Bang. Sebelumnya, Bang, gua ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, sayur labu bumbunya terasi jangan lu makan di atas tampah. Gua tahu kalau mau masuk sini kudu permisi. Yang gua nggak tahu lu tuh siapa. Kasih tahu. Bang, lu belum kenal siapa gua. Gua belum tahu. Lu belum tahu siapa gua. Gua belum kenal. Kenal ini, Bang. Siapa? Yanto bin Subah. Siapa? Yanto bin Subah. Nah, iya. Gua rapi kalau begitu mah. Gampang kan cari saya? Bang, lo kalau mau jadi setan aku yang bener. Anak didik sini udah pada kenal semua, Bang. Abang yang jadi lu mau apa, Bang? Gua jawarannya gedong sini. Oh, jadi abang jawarannya gedong di sini. Lah iya. Bang, minum sekuteng di pasar Jumat pulang yang mampir di Kramat Jati. Maksudnya, Bang? Jadi gua berserta rombongan datang dengan segala hormat. Tolong lu terima dengan senang hati. Jadi abang sama rombongan udah niat datang kemari? Lah udah niat, Bang. Bang, kalau makan gua kenari, jangan lu telan ke biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan udah niat datang kemari, gua pengen tahu, Bang, apa hajatnya. Saya belum tahu ya. Kasih tahu. Bang, ada bulan, ada siang, ada malam, ada bulan, pastinya ada matahari. Gua tahu. Kalau bukan lantaran Wesyuda yang ada di dalam ini, nggak bakalan anak didik Pak Haji Jenal ini gua bawa kemari. Wisuda katanya. Lu ngerti-ngertian wisuda? Lah emang gua anak zaman dulu. Mukanya kayak gerobak. Bang, kagak salah abang bila mari, tapi sayang, Bang, kagak ada kuncinya. Maksud lu, Bang? Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, Bang. Tapi sayang, Bang, ini acara gue yang punya. Buset, yang gua aku udah ada yang punya, Bang. Kenapa? Ya, takut lu. Bang, terucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Minan yang ngaji. Ya lu orang ngaji ya. Segala guru Minan ngaji. Bisa. Lagi mantun, gua lagi mantun. Ya, terusin. Terucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Minan yang ngajiin. Biar kata di acara udah ada yang punya, tetap anak didik ya Pak Haji Jenal Abidin yang bakal jadiin. Jadi lu berkeras, Bang? Lah gua bersih keras. Udah nekat tuh, Bang. Lah jangan tanya. Bang, lu tahu, Bang, Kemayoran, Bang, hati-hati jalan licin. Daripada niat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Nah, pilihannya lebih enak, Bang. Yapin, bos, enggak dong. Kemana-mana pilihan tirai satu, tirai dua. Ya pulang enak kali bisa bawa mobil. Jom. Grogi lu ya? Ya, Bang. Ibarat baju gua udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Maksud lu apa? Biar kata di sini gua mati kepalang tanah, setapak gua agak bakal mundur. Nyolot. Mundur kemana noh? Penuh. Bang, ikan belut matang ditusuk dalam kuali dimasaknya. Rombongan lu kagak boleh masuk sebelum lu penuhi syarat-syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Nah dulu, gua balas dulu. Lu main kodok. Bang, Metro Mini supirnya Pak Ikin. Siang-siang gua jabanin. Memang kalau di sini ada syarat, tolong lu sebutin. Lu minta Monas gua bawain. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Nah, sebutin ah. Bang, yang namanya wisuda, ya, ini anak-anak harus ikut UAS dan ya, dinyatakan lulus oleh sekolah. Nah, syarat pertama tuh, Bang. Jadi kudu lulus. Kudu lulus. Dulu gua tanya. Ya, coba tanya. Ini pada lulus apa belum? Iya. Lu lulus? Ya. Salah nanya. Ya begitu lo tanya. Bang, ini mah emang ya agak sekolah. Ada yang bang udah pada lulus. Nah, berarti syarat pertama udah lu penuhin. Iya. Ada syarat lagi bang, syarat kedua. Ada lagi. Udah. Udah sebutin. Nih bang, kagak pernah makan gorengan 5 ngaku 3. Nah, ya, ini. Coba tanya. Makan 5 ngakunya 3. Abang ngaku berapa? Aku ngakunya 1. Ya, sama aja udah. Ada nggak yang begitu di sekolahan? Banyak. Oh. Agak tuh. Ini mah jujur semua bang. Boleh, berarti syarat pertama, kedua dulu. Ada lagi? Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang bang kuping lu biar terang. Ada tuh nih bang, gua punya jagoan cuma 1. Waduh. Dia jawara satu-satu. Iya berani kagak lu. Bang, bintang sawan awan, gue hitung 1001. Berapa banyak lu punya jagoan nih yang bakal ngadepin satu persatu? Enggak. Mana? Nah, ini lu kagak lihat gede banget. Udah ketahuan kan? Lu keluarin dulu jagoan lu. Nih, si buluk dari gua hantu. Lu perasaan tadi dari rumah putih. Iya lu model begini, lu kalah. Kagak takut bang sama oli bekas mah. Ya. Orang bener bang ngomong satu kata bang. Salah, salah. Salah, salah. Nah, kalah lagi baik. Mana jagoan lu bang? Ya ini. Ini jagoannya bang. Adiknya gue yang ngeliat lu. Iya. Bang, dulu rawa dulu nyangkar, sekarang jadi pemancingan. Lu kalau punya jawara kudu keker, dan kayak gini bocah cacingan. Marah, marah lu dikata. Marah, marah. Bang, kenalin nama. Itu tuh pak. Nama gua Kipling, kalau ngeliat gua jangan lari. Iya. Apa? Lu kalau mau mati, sini gua bikin. Bang jalan-jalan ke bambu hapus, naik sepeda jalanan lurus. Udah banyak jagoan yang pada mampus. Nih lihat gua punya jurus. Kasih tahu. Ya, lu gimana? Nah, yo, lu liatin lu. Ya, benerin dulu. Dah. Lu jagoan lu begini. Mau orang yakin bisa. Lu, ampun gua mah. Jangan cuma atu-atunya begini. Itu jurus bang. Gua punya nggak bang? Bajunya gede. Nih lu liatin deh. Tuh. Tuh, tangkap kepala itu. Tuh injek, kaki gua diinjek. Lu berani. Tuh. Kalau orang takut mah maju, bukannya mundur. Ya ilaha illallah. Kesono nong. Belakangnya gede banget. Gua udah bina lu katanya gede. Itu baru ngeluarin kembangnya doang. Bagaimana buahnya? Tuh. Bagaimana buah? Paling buahnya. Udah. Bang, mama makan gitu enggak? Jangan lama makan banget. Ini galak. Jangan. Lu sono. Tenang, ibu ini tenangin. Nah, siap-siap, awas. Lalu jangan nengok Jul. Siap-siap. Iya, perasaan gua udah enak nih Jul. Bebe. Seru. Wah, wah. Awas, buset. Iya, ya, dia nyangkut. Jawaban nyangkut mulu kakinya. Jul, habisin Jul. Oh, enggak gua. Habis pergolongan gua lu mah. Banget. Bodoh amat. Lu sono, ngapain kemari? Asli, asli, asli. Jul emang mukanya dia begini tuh. Ya, gila lo. Udah Jul, habisin Jul. Awas. Nah. Ya. Lu salah naruh. Wih, kira-kira. Udah jodohin banget. Orang kedua-duanya itu. Main-main Jul. Jagain Jul. Iya, iya. Awas dicium. Bagaimana katanya lu? Ya. Nah, lu. Udah masuk. Yo, ya, jagoan lu udah kalah. Iya, Bang, udah kalah. Jangan segala mau masuk lu. Ya, tapi tak dulu, Bang. Ada jawara saya. Ini dia doang. Lu keluarin nanti jawara lu. Kalah. Nih yang ini belum tentu. Oh, menang yang itu mah kali ya. Udah, Bang. Ayo lu. Ayo lu. Bro, kalau ini masih nggak berani nih. Lu kenal King Kong nggak? Mana bayaran 30.000 lawan begini. Nih dengerin, kalau romanya lu berani, lu kudu bersiasat. Oh. Iya, berpolitik. Bagaimana coba yang menang? Nah, ayo, ya. Ayo gue pengen tahu. Ya udah. Ya, ayo bagaimana? Ya. Nah. Apa tuh? Jangan kelapa. Nah. Kalau romanya orang berani jangan. Ya, coba ini dia lain. Ya, ini Pak. Lu kata dia apa? Lu mah jujur banget jadi orang. Katanya udah dibayar, tapi cuma dibagi 20.000. Ya, pahit. Gimana? Emang bener kayak 20.000. Emang bener. Masih kuat lu, masih belum takut ya? Lawan. Ya, menang udah. Ya. Ya, gimana lagi? Ya, ya, lo gue kira sakit diinjak sama buat buruk. Lapor dia mulai ya, eleh kan? Belum habis akal. Belum kalah. Lah, lu jelek. Mau duit gak? Bakal depo kita. Iya, belum tahun. Iya. Ya, rongkan bos. Zeus ini, anak buahnya Zeus. Jadi awal aku disogok. Menang sekarang main gua. Jangan gua. Kurang ini mah jawara gua disogok. Lu yang satu dengan lehernya. Gua jadi. Ayo. Ada bilang, tembak bocah kayak begitu 2 biji. Jadi ini lawannya seimbang di sekarang nih. Depan ke belakang ya. Iya, udah. Udah salah lagi. Dia lagunya banyak banget dah. Bisikin, nggak bisa mah. Dia punya ilmu hilang dia mah. Nah, iya, Pak, ayo, mati 2 kali. Ya, iya lo. Tadi jangan, ya, salah, kemarin, ya, ini mah. Jago jadi bunuh diri. Udah, cukup bang, cukup. Saya ngaku kalah deh bang. Ngaku udah ya. Kalah ya, kalah. Bang, saya cuma bisa bilang bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu. Mujahidin. Saya bangga bang, bukan sembarang bangga bang. Pemuda-pemudi seperti ini bang yang saya harap-harapin. Ahlan wa sahlan buat rombongan. Silakan masuk bang. Jadi udah boleh masuk deh. Silakan bang masuk bang. Masuk bang.